insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman. Fruts, al è rivât siôr Timp! Scusaitmi, scusaitmi, ma vuê no ai propite tant timp. Mi soi cetant divertît inte gnot dai muarts che o ai dismenteât lis robis impuartantis di fâ. O sin in Novembar e, come che al diseve gno nono bis, siôr Timp, se in Novembar no tu varâs arât, dut l'an al sarà tribulât. Ma al diseve ancje, se in Novembar al tone, la anade e sarà buine. Novembar bagnât, Avrîl fen tal prât. Novembar glaçât, adiu semenât. Eh sì, al jere un personaç strani, gno nono bis, siôr Timp. Ups, dopo cheste schirie di proverbis, mi stevi dismenteant il gno induvinel. Fâs un pas a drete e po une gjeromete, tocjiti la lenghe, met un dêt tal cjâf, concentriti une vore e siere cu la clâf. Cjalimi, o soi biel, ti puarti un enigme e ancje induvinel. Cuant che al plûf e jes simpri, e cuant che al è soreli si siere. Cui ise? La ombrene, ve! Vêso induvinât? Brâfs! Cumò mi tocje propit lâ a preparâ il cjamp par l'invier. O voi a svanghiâ! Maman! Pront? Mandi Daria, o soi Chiara. Mandi Chiara. Disimi dut. Ma ce âstu? Ti sêstu indurmidide? Ben, par dî il vêr, mi soi apene jevade dal jet. No savevi ce fâ e o soi lade a durmî dopo gustât. Eh ben, ma su po, scoltimi e viôt di no fâ la pelandrone. O ai vude une biele idee. Ce disaressistu di vignî cun me a fâ un zîr ae fiere di Sante Catarine a Udin? A son biel za rivadis lis gjostris te place dal Zardin Grant. E o varès ancje tante voie di mangjâ une biele fritule par fâ mirinde. O ai une orute e mieze di timp prime di tornâ a cjase a studiâ francês. Ce disistu? Vegnistu cun me? Ben, sì. E je une biele idee. Sì. Forsit. Oh. Ven ca di me e dopo si viodarà. Ben. O rivi a cjoliti cumò. Prepariti. No ai mighe capît se e vûl vignî cun me o no. No sai se al è miôr restâ a cjase a viodi la ultime pontade dal gno program preferît o se lâ a Udin su lis gjostris cun Chiara. Daria! Daria, vemi ca! Sêstu pronte? Ma Daria, sêstu ancjemò cussì? No rivi a decidi. No sai se al è miôr restâ a cjase a viodi la ultime pontade dal gno program preferît e pierdi un biel dopomisdì cun te, o vignî a lis gjostris cun te e pierdi il gno program preferît. Daria, tu âs di deciditi, il timp al passe svelt. E jo no ai mighe masse timp ancjemò a disposizion. Sù po, va, vistiti. No tu volarâs mighe meti dongje lis gjostris e la television. Tu âs reson. O rivi cumò. Oh, finalmentri! O crodevi che al fos rivât Nadâl intant che ti spietavi. No savarès propit cuâl meti. Se o met il gjubot, forsit o varai masse cjalt, nol è mighe rivât l'invier ancjemò. Se o met il capot, forsit o varai un pôc fredut e mi inmalaraio. Oh, insome, Daria, met sù il capot e viôt di finîle. Oh, al è un biel dopomisdì e o soi cuasi sigure che no tu murarâs di frêt propit vuê. Anìn. Oh! Ce indurmidide che o soi, Chiara! Cjale, o stavi par jessi fûr cu lis çavatis brasilianis. Moviti! Però cumò no savarès propit cualis scarpis meti. O volarès jessi un tic elegante par lâ intal centri di Udin. E je une citât une vore rafinade, sâstu? Ma se o met lis scarpis elegantis, forsit o varai mâl intai pîts, intes gjostris. Oh. E jo no vuei stâ mâl. Daria, met intor lis scarpis di gjinastiche. Tu starâs comude e tu sarâs la plui biele di Udin. E cumò anìn. No pues crodi che o sedin ancjemò ca, Daria! No podevi mighe lâ di fûr cence la mê borsete. Però cumò no savarès cuale borse sielzi par cheste ocasion. Tu cuale mi consearessistu? Daria, a son lis 6 di sere. E jo cumò o varai di tornâ a cjase par studiâ francês. E par colpe de tô indecision, no sin rivadis a viodi lis gjostris e tu, tu âs ancje pierdude la ultime pontade dal to program preferît. Sêstu contente? Chiara, ce displasê. O jeri malsigure su dut che no mi soi rindude cont dal timp che al passave. Daria, tu âs di imparâ a sielzi e a riscjâ. Te vite si pues simpri falâ, ma fintant che no tu sielzis, no tu savarâs mai se tu âs fat o no la robe juste. E dut câs, si pues simpri sbaliâ. Tu âs reson, Chiara, la mê amie. Graciis. Vegnistu cun me a lis gjostris doman? Al rive Novembar, jentrant par la puarte, al biel fogolâr e al cîr une cuviarte. Al distache lis fueis a boscs e campagnis, al puarte cjastinis, in zeûts propit tantis. Al rive Novembar cun tante braure, cidinis lis stradis, la tiare e je scure, lis fueis pituradis di 100.000 colôrs a colin dai arbui sparîts ducj i flôrs. Robis pituradis di 100.000 colôrs a colin dai arbui, sparîts ducj i flôrs. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês stâts atents dilunc de pontade. Cualis sono, tra chestis cinc imagjins, lis dôs che a rapresentin i induments che Daria no rivave a sielzi? Un, un pâr di bregons. Doi, un gjubot. Trê, un vistît. Cuatri, un cjapiel. Cinc, un capot. Lis imagjins che a rapresentin i induments che no savevi a sielzi a jerin la seconde e la cuinte. Veviso induvinât? Brâfs! La mestre i domande a un arlêf: Mateu, dimi il non di un retil. Un cobre, i rispuint l'arlêf. Brâf! E cumò dimi il non di un altri retil. E l'arlêf: Un altri cobre. Une frutine e torne a cjase dopo la prime dì di scuele. La mari i domande: Ce âstu imparât vuê, Marie? E la frutine i rispuint: No avonde, a vuelin che o torni ancje doman. Sêso bogns di fevelâ par furlan? Inviait un vuestri video indulà che nus mandais un pinsîr, une cjançon, une barzalete, une conte par furlan, o un vuestri disen, li che si viodi un moment in particolâr di une pontade di Maman. Mandait al numar 333 7202814, opûr ae direzion di pueste eletroniche maman@tvstar.com. Ocjo, il telefonut al va tignût in orizontâl e no in verticâl. Sâstu, Vigji, vuê tal dopomisdì mi à clamade Chiara par invidâmi a lâ a Udin cun jê su lis gjostris de fiere di Sante Catarine. Cuant che mi à clamade, o jeri ancjemò in pigjame, par vie che o vevi fate une polse dopo gustât. Ben, par fâle curte, jo no savevi ben ce sielzi, se restâ a cjase a viodi l'ultime pontade dal gno program preferît, o se lâ a Udin cun jê su lis gjostris de fiere. E cussì, cuant che e je rivade Chiara, jo o jeri ancjemò in pigjame. E cuant che mi à convinçude a lâ vie cun jê, jo no rivavi a sielzi se metimi sù il capot o il gjubot. E po dopo Chiara mi à judade a decidi. E jo no savevi ce scarpis che a jerin miôr par cheste ocasion. E cussì al è passât ancjemò tant timp prime di rivâ a jessî fûr cun Chiara. Insome, cuant che finalmentri o sin jessudis, mi soi dismenteade la borsete. Torne indaûr. Insome, Vigji, par colpe de mê malsigurece su dut, mi soi pierdude sedi il gno program preferît, sedi un biel dopomisdì cun jê. E cussì Chiara mi à fat capî che inte vite al è une vore impuartant savê sielzi. Se no si sielç, no si impare nancje ce che al è just e ce che al è sbaliât. E che vie pe vite si pues ancje sbaliâ. Ise vere, fruts? Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel doprant furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi